lau mangandrö. Mi'angandrö, fa lö itörö ami fanandraigö. Aba, he Amagu, lö hadia ia zi tebai ndra'ugö. Arö khögu mako wamakao andre, ba hiza, ya böi alua ba zomasi ndra'o, ya alua ba zomasi ndra'ugö. Hana wa mörö ami? Mifaoso ba mi'angandrö, fa lö itörö ami fanandraigö. Hadia, faoma fagosa ba wa'aböli Nono Niha? Saohagölö dödöda! Hadia, sorabu ndra'o, wa mi'ohe wöda ba wogado, ero ma'ökhö so ndra'o ba gosali. Ba lö nira'umi ya'o. Ba da'e, inötö ami ifatörö ami sogömi-gömi andrö. Haniha khömi niha da'e? Hana si lö bongi sibai mi'oya khögu? Hadia horönia? Yesu ba Nazareta! Tua, niha da'e no iŵa'ö razo ia nifatenge Lowalangi. Iŵa'ö razo ia. Hadia sindruhu razo niha Yahudi ndra'ugö? Tua, niha da'e ifawe'e fefu niha ena'ö böi labua mbelesi tö andrö khö Kaisaro. Hadia razo niha Yahudi ndra'ugö? Ya'ia niŵa'ö, razo ndra'odo. Hadia fatema ami na tobali razomi niha da'e? Buria! Razo Kaisaro! Ba hadia tanö bö'ö ni'angadugömi ba niha da'e? Tua! No irai iŵa'ö niha andre. Idudugö dania Nono Lowalangi nifazökhi danga niha. Ba ba zi tölu ngaluo, ifuli i'otamosi mangawuli, si tenga nifazökhi danga niha. Atulö sibai tua! Iŵa'ö göi nasa, wa ibubua fefu huku ndra wurugöma. Ba asese iŵa'ö, wa ya'ia Mesias si otarai Lowalangi. Ma'ifu lö ötema li ba wangadugöra ya'ugö. Hana lahededeu? Hadia lö omasi'ö fahuhuo khögu? Hadia lö ö'ila wa so khögu kuasa ba wangefa'ö ba ba wamoröfa ya'ugö? Ma'ifu lö nisindagu zala dia da'e. Ba hiza molo'ö huku si to'ölö khömi, haniha zomasi ami u'efa'ö? Yesu ma Baraba? Bali efa'ö niha da'e, efa'ö khöma Baraba! Ba hadia zomasi ami ufalua khö razonia Yahudi andre? Forafa ia! Forafa ia! Forafa ia! Bunuh ia! Bunuh ia! Bunuh ia! Bunuh ia! Forafa ia! Ba hadia zala sebua si no ifalua wa omasi ami wamoröfa ya'ia? Barö me iŵa'ö razo ia ono Lowalangi ia, lö razoma barö Kaisaro. Hadia börö fangadumi andrö sinangea lahuku huku fa'amate? Forafa ia! Bunuh ia! Bunuh ia! Bunuh ia! Bunuh ia! Mifondrondrongo! Sakali tö ufuli usofu khömi. Haniha zomasi ami u'efa'ö? Yesu ma Baraba? Baraba! Efa'ö khöma Baraba! Efa'ö Baraba! Na ö'efa'ö niha da'e, ba no tenga si fahuwu khö Kaisaro ndra'ugö. Tara da'ö. Efa'ö Baraba! He Yesu, ö'efa ndra'o. Forafa ia! Ma'ifu lö urusagu ba ndrongia satulö da'e khömi. Dali ami khönia. Ya möi ba huluma ba ba hulu nonoma nonia. Mi'ohe ia, ba mi'etu'ö samösa huku khönia. Ya'ahowu. He, razo niha Yahudi. Hadia lö rongo-rongo wangowai andre khöu? Razo? Mana nohono? Posisio. Ah! Mosa Mesias ndra'ugö. Mana manö lo zehono? Hadia maso? Ah! Mesias, Razo! Hei, Razo niha Yahudi! Ada lain, ada, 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 ada. Baco ndra'ugö. Mahala ma'ödödö, hadia faso? Maka-maka sibai dakula ma'ara cumande. Mabel maka. Mafake apa? Woi, lagi. Apa dah kacau dia? Hei! Bawa rato, mana lain ada? Ayo, bawa naga! Kuasa rato niha Yahudi ndra'ugö. Bawa terai efa, efa! Efa so! Lagi, itu apa? Hei! Mana lede-leu? Ayo! Mana no holo-holo raso da'e? Ayo, faso! Mana mati bai, ayo, faso! Ya'e! Ayo! Lau naga! Eh, raso! Na atula Mesia ndra'ugö, tana lalo mana sahono! Saradami! Uli be barunia, apa tadi bohe rupanya badai? Wow! Hadia khöu ba da'e? Omasi'ö falukhaisi Yesu. Ba tawa. Alawe da'e inania. Ega khönia falukhaisi inania, he alarara. Hana mate-mate ndra'ugö? Yesu! Babona mamato me halo! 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 Waigi nomo dege sibai ba marasinya da'e khömi. Na takilani mufaso ya'ia tola-tola manö mate ia ba danö lala. Awalö sökhi ta'alui samösa niha ba wonuli moroi fania da'e. Hei! Ya'ahowu! Ayo mata! Haniha da'ö? Simoni banua Zirene. Lau, u'aretagö ndra'ugö ba wolului monoro röfa niha da'ö. Hei! Haniha ndra'ugö da'e? Berani sibai ndra'ugö. Apa mate? Haniha zomasi falua khönia da'e? Hulö dalawe si lö maroro kalawe da'e. Haniha lö ilauo? Haniha niha da'e? Ega khönia ifalukai si Sabata. Maka tafaigi le hadia zomasi ia ifalua khönia da'e. Ayo, Yesu! Ayo, manu! Bawa rajo! Ayo, manu! Apa lagi? Apa lagi? Yesus, ayo! Ya, rajo dia Yahudi! Ayo, manu! Ayo, ayo, masuk! Ayo, cepat, cepat, cepat! Ayo, mana? Alabu zui! Alabu zui! Lö fa'abölöu sa! Omasi'ö wena dalu wangabölöu! Ya'e! Wa'ö sa razo ndra'ugö! Alio, mate, alio, masuk! Alio! Ana si temaso! Ada lagi apa lagi ketemu lepas, eh? Alio, kok! Kok ini Hei! Razonia Yahudi! Baiklah, hala mate. Ba ba ndraonomi. Atulö manoro nafau! Mana tu ite mato? Halo! Mana? Halo! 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 Paso! Yo, paso! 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 Yo, yo, paso! Halo! Halo! Paso! Halo! Halo! Lowalangi! Hawali marasi. Alio faso. Alio, alio, alio. Da'ö tenga urusau. Fetaga manö. Saradadu. Fuli wonoro khönia röfania. Lau. Halo, halo. Halo, halo. Ayo. Ayo. Halo, halo. Ayo. Halo, halo. Halo! Puasa raso ndra'ugö, ba tebai alio. Lepas. Lowalangi. Mofanö! Alio! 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 Hewisa molo ami? Lau ala manö khögu nukha andre. Tebai. Khögu fakörö nukha andre. Oto sabi khögu nukha dia. Mana, mana? Moroi na tafasabi-sabi nukha da'e. Hewisa na tafafotia tabagi fakhöda. Hoi. Awalö sökhi talau fadada. Si möna dania da'ö zangokhögö nukha da'e. Ya'o zi mana. He, ya'ugö. Somasi manudugö omo Lowalangi, ba songotomosi ya'ia ba zi ha tölu ngaluo. Ae tou ba röfa andrö, ba urifia göi. Naduhu ono Lowalangi ndra'ugö. Alio, ae tou moroi ba röfa andrö. Ena'ö ma'ila fefu, ba ena'ö mamati göi ndra'aga khöu. He Yesu, hadia sibai da'a wa'auriu ba wa'atobali'ö razo? Niha bö'ö no i'orifi, ba tebai i'orifi ia samösa. He Yesu, naduhu ono Lowalangi ndra'ugö. Alio, ae tou ba röfa. He Ama, efa'ö ira. Lö sala ira hadia sa nilaura. Weh! Faigi! Faigi razo niha Yahudi andre. Na tafaigi na tola ihete moroi ba röfa andrö. Eli, Eli, lema tani. He Lowalangigu, he Lowalangigu, hana wa öröi ndra'o? He, ibonarango! Ikaoni Elia! Elia, Elia, Elia! He Yesu, na sindruhu ono Lowalangi ndra'ugö, orifi ndra'ugö, ba ya'aga göi. Hadia, lö ata'u ndra'ugö Lowalangi? Huku nifatörö khöda andre, no si faudu ba gamuatada. Ba niha da'e, ma'ifu, lö sala ba ia. He Yesu, törö-törö tödöu ndra'o, na öbörögö mamatörö ba gamatöröŵamö andrö. Faduhu dödöu. Mafane awögu ndra'ugö ba Warandaiso. He ina. Faigi. Hiza nono. Faigi. Hiza ninau. Wökhi dödögu. No awai. He Ama, ba dangau utou'ö nosogu. Si manö, no fasala ndra'o. No ubabagö zi lö atulö khönia. He So'aya, akhösi tödö ndra'o. Hana wa lö sibai ndra'o wasalai khö niha. uduha hara dödögu? Hana wa uduha wisogu? Hana mate dödögu?